Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa' chesta crianza. Ognuno l'ha da tenere questo pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado. E con dei fiori adorno il loculo marmoreo e zia Vincenza. St'anno mi è capitata un'avventura. Dopo aver compiuto il tristo omaggio, Maronna se ci pensa che paura, poi mi facette un'anima e coraggio. Fatto è questo, statemi a sentire. Si avvicinava l'ora da chiusura e io tomo tomo stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui giace in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. Un stemma con la corona in coppa a tutto, sotto una croce fatta lampadine, tre mazze rose con una lista di lutto, candele, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata a tomba del signore ce ne stava un'altra tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segno solamente una crocella e in coppa a croce appena se leggeva Esposito Gennaro nel turbino. Guardandola, che pena mi faceva, sto morto senza manco un lumino. Che sta la vita, in capo a me pensavo, che ha avuto tanto e chi non ha avuto niente. Sto povero Maronna s'aspettava che pure la tromunna era pezzente. Bah, mentre fantasticavo sto pensiero, si era già fatta quasi mezzanotte e io rimanetti inchiuso prigioniero, morte paura e mezze cannelotte. Ad un tratto che te vedo da lontano, due ombre avvicinarsi a parte mia. Pensai, sto fatto a me, mi pare strano. Sono cetato, dormo o è fantasia? A te che fantasia? E chi è un marchese? Co tuba, caramelle e copa strane. E chi è un brutto arnese tutto fetente con una scopa in mano? E chi è certamente è Don Gennaro, un morto poveriello, un scupatore. Non ci vedo fiaro. Ma come? Sono morte e si ritirano a quest'ora. Potevano essere a me quasi un palmo quando un marchese si ferma e botto. Se vota, tomo tomo e calmo calmo, dicete a Don Gennaro. Giovanotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta e casta era sì rispettata, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, ma quindi dopo che cerchiate un fosso tra i vostri pari e tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non avessi fatto questo torto. È stata mia moglie a fare sta fesseria. Io che potevo fare se ero morto? Se fossi vivo, mi farei contente. Pigliassi sta cascionella con queste quattro ossa e mo in questo momento, vi, me ne trasessi dentro a un'altra fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato? Che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Ah, te, ma quale violenza, Marchè? La verità è che se perdo pazienza io, mi scordo che sono morto e sono mazzate. Ma che ti credi che sono Dio? Morto sei tu e morto su pure io. Ognuno come è nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti di paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi e reali? A te, ma quale Natale, Pasqua e Epifania? Ti vuoi mettere in capo metà cervella che stai malata ancora e fantasia? A morte sai che è? È una livella. Un re, un magistrato, un gran uomo, trasenna sto cancello, ha fatto un punto che ha perso tutta la vita e pure un nome. E tu, Marchè, non sei fatto ancora questo conto. Perciò non fa un restio. Supportami vicino che te importa. Ste pagliacciate e fanno solo i vivi. Noi siamo seri, apparteniamo alla morte.